Ui ekko Changma mile degor ni. Changma ma ai sibe de. Jidukkun guro iyot Changma guro lega pora sige ejon. Bana se mabo, umile degeyonge mabo ai. Ecche olode second term exam or se iyet ta pobore ar jibore direction di ecche de. Hi guribo hobor no pang, hakke indi jai undi jai. Tar dappe puro sigedi duai oye holloi. Oye holloi. Mane hi guri ligibo oye, oye. Sanye dappe ai tar mane lega sigebar. Bek Changma mabun, ei mabo dokke odak. Ama Changma pojibun bekkun lega pari lekkun. Hakke indi jai, hakke undi jai de. Hub hinare te olode ekko gom Changma ma. Hi guribo puro girgiri di, side side. Ar ekkele fail guribo de. Bek Changma magun, ei mabo dokke ole Changmaguno sudu education develop obo. Changma pojigun lega pora paribak. Ei mabo olode te bana ecche bili noi. Nitto ta po ta jigunore bare dagi bacche thai ekkore amol tar amol. Ei ikkoyo puro oyo bacche age udi ai de. Mone mone ekka mastorun sai, jo pele mane sigedi duai. Ui, se thai di. Ui, ui se ai goi. Ui, uni ekko se ai goi. Ui, ui. Mone mone tar dappe mane ekka sigedi do, teyo ekka ekka lega pare. Teyo ekka ekka lega pare. Iyen jani pass guribo ni togurobo? Gorot lega sigedon ni? Sigede, sir. Oh. Changma bap-bei loge ma-bon lok. Ama Changmagunor emon ekkan attir, siyen ole bana legagan. Lega no ole, bap ma-une sede pore. Ek dagi do oyon oye ejonne. Ei te olode birat daptar. Indi mane pencil-un habi de. Ui sige de, ui mane te ekka. Te sanye de ai de. Puro sanye lega mon de ai tar. Ekkore hi guribo mane hobor no pai de ai. Jubele bujut guri mane somegoi. Iye, jubele bujut guri somegoi. Porette olode iye. Class one-ot parapang porette rai. Oi, class one-ot. Sangadik lega mon tar. Iye. Iye aro undi jar, undi jar. Sindi ekko hocche de tar aro. Aro sindi sombegoi. E sanye ma hobor paribo amar. Sanye ma hone guri udo puribo ama Changma magun longe beyal ma. Gurogunore iskulot dibek ar sasi nei ar. Sanye okkore hijecche baja puribo de, pok tokke puribo de. Puro jemon agede lega pora amare ama bap-ma une sigeyon de. Jogon pass guribek, pass guribong. Ekkore mastorunore batta bannoi lobiyot goron, hi goron, puro bhobano dokke ai de sanye. Amare puro bhobano dokke babede ai. Puro respect gore don ole jara jara panan, panani de sa sanye nanakkan ai. Ekkore puro mane ei sanye lagibo de. Nolen mastorune gom duty no guribek. Uyo jebon mane te eje mastorune gom duty guri pan. Ekjone bojan ekkan bol der amare. Te eje hinei mo mastorun mo toledi jigun agon ai, assistant teacher agonde igune dol duty guri pan. Di ekkena do ama Changma iyot je alsi gocche oi jai gotte gotte. Te jon te ebo ekkun active, puro active oyo. Ei guri judi ta dokke aro ektal guardian odak more ektal mane bol dile kunni ai. Te je more bol di ejede. Aro mui headmaster oleyo song song mastor je ekka success hore je laj gore. Te judi barottun guardian ele hintu lajan. Headmaster oleyo olode mane song song je mastor, headmaster e siyeno becchono jokke pai ono hoi no parim do mui. Sokke more hoi no ebak. Ikko family dagi ami. Hintu guardian e judi inguri mane third person e ele headmaster ore bol de para oide ai. Mui te bol degi di ai. Ekdom somondo ikko bek mastorun. Gom duty soler. Ekkore gom duty soler ecche. Ete ecche de. Inguri bek Changma magun, anye uribo, nole amar iskulot gom duty no solibo. Ekkore gom te, gom ma. Bekkun suk takko salen obo.